Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amok kadongan saha porsiaon na perjulo dohonon muliate ma tapasahat tu debata ala di tonga-tonga ni wabah pandemik virus corona on doktong dope hita di bagasan hahipason doktong dope bu hita nang huriana manggulmit marhusor patupak kaulaon nadinggan doktong dope hita mendapat gugus siat debata ala dilihat tu hita tiki patupa akka ulaun na nabalgay songon sadarion peresmian distrik Nay Baru distrik HKBP 22 Bandar Lampung. Alani muliate do honota tupa maretata na mga luasita pura jumihami lomos dorohana sida khawatir alani situasi na tadupin waeng alai alanunga di pabotohon pamaretata situasi waeng partikian waeng dang dosbe do partikian sebulan 2 bulan nasal kui nunga didok nasida new normal dang pola be ikon dijabu hita tutu adik pe dia ke daerah waeng misalnya udah botami berita di DKI Jakarta naung new normal alai gawe mulak dumuse iko di jabu nasi dabe lau marminggu manang martangiang si dohonota si pangiduata tu debata anggia malam buhita marparsoran di huria nang di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi situasi baru na tak adupin waeng lapatan ni normalon ala nang dijabu pe nang di Balia pe adong do virus corona dang terpasi di kita ala ibu do jamot tonoton marhite anjuran ni pamaretata asa doktong majagahon hahipason majamoton nang asa unang gawe mewabah aso nang dohot tuhita kata ni Tuhan Yesus Kristus tuhata si paluai di suarahot do tuhita marhite na mason isara ni tudusan upama na nilahonna eme dohot si marememe dang buhita litun sian purtibion alai purtibion do hita alai nabudo hita disonggopi si marememe dang daw siya kita si marememe dang holat di hutata jala mungkin do di alamatta mungkin di jabuta si marememe virusi dinaro akan naposo ni pangulay ni dok uwa ni bubuk ma si marememeon asa tubuh denggan emei alai di dok napunasa haumaido unang
ai molo di buto si marememe sotung gabe terbuk-butan non eme paluas ma tubu eme dohot si marememe ditikinan non dina masa panen si sabion ma eme sabium manang si marememe si panom ma eme tuinganan na nauli naringgan alayanggo si marememe tutungom ma jala blok penonton nga di kondisi ibe hitan wae nga di sibe hitan wae alani hamo kadongan sa porsiaun bertahanlah hidup sesempurna mungkin miyam mahita di bagasan hahipason di bagasan hayason di bagasan kesehatan hobarto naung ni pangido ni pamaretata jala nadingkan situ ture asabu hita marpersoran di tonga-tonga ni masyarakat amo kadongan saha porsiaon di hita saluhukna marhite-hite peresmian distrik HKBP 32 Lampung Turpuk Sadarion makata itu hita manoso hita hata ni dibata naking na hujahai manang na 3 hali didok dang jadi unang yurai hita mangulahon nasolomoni rohani debata dang jadi para ratonmu barita nasotoho pergabus dang jadi jahatonmu ngabain na jahat tutuak kadonganmu mobi tuakka nasosiula hajahaton holan alani nasuguro ha marnidasa dang jadi payanonmu balasononmu pamaloson naso patut yang daji pasobommu akka natading di bagasan hacit dohot lungun dohot na papeol uhum marhite-hite na papeol uhum alani hawak kadongan saha porsiaon anggo sasitongna dipudi ni pangatusionon dakkolad dang jadi unang alai adong do tulu butsirna sialana jala ikon ulahonota nang di tonga-tonga ni bangsa Israel nang di huria na perjului nang di huria sinuai ima perjulu digil di batado hita asa marhabiaran tuibana mabiar jadi bagas do dilehot di bata pangatusion halak na mabiar ima halak na porsea tu di bata halak na mabiar ima halak na pistar na malo ay halak na sumabiar halak na oto doy buasa na oto ay dang di boto parutungan mangului di bata do mangalo di bata
alai molo halak na pistar ibana, na malo ibana, na bisuk ibana diboto do. Hidup bana dihatahon biar mida Jakoba do permulaan ni hapistaran. Jala parbinotoan yak kanabadia do. Hapatason. Gimana perjulu? Jadi halak nama biar tu debata ima halak pangului naking unang on dang jadi an lapatan ni pangului tu debata dang sialo debata halak nama biar tu debata dang sialo debata halak na porsea dang sialo debata halak na malo halak na pistar halak na oto do sialo debata ay dang diboto parutungan pasu-pasu do jalo onna ala diului debata gimana perjulu jadi na perjulu isosoi terpokok kita asa mabiar kita mida Jahoba. Napa dua hon sasitongna di lot debatado tu hita. Di jauh debatado hita. Diarahod do hita. Asa gabe jolma na haposan tuibana. Dilihat do kamu kadongan saha porsiaud dihita akka ulaun habuyon kesanggupan talenta parbinotoan hatauon mulu dilihat do itu hita lapatan ni na posdo na porseado debata pasahaton ulau ni tu hita au sugari lomos rohana tarsongok kita ode dang mungkin lehonon sadaulaun tu halak nasoni haposan alaikon na halak na ni haposat do lehonon ulau ni nuaingon dakkolan hamalon diigil di tonga-tonga yakka perkarejuan alai haposat di mana apakah dia bisa dipercaya trust anggo dang jolma haposan di mana dang dilion ulau ni atik pe malo ibana atik pe pistar ibana atik pe ahli ibana di sada-sada bidang alai mulodang adong trust tidak layak dipercayai tak kaposan tungso di leodo ulau ni ido sipata muladong ujian penerimaan kepegawaian isaranya ke perusahaan buido malo ibana pistar ibana ditiki mengadupi ujian ini alayadong ma dipatupa wawancara sian wawancarai may bereng hirahaposat domang nadaw trust jadi olo do gugur hapistaran aladang dihaporsiai tidak ada trust jadi hamu kadongan sahaporsiaun molo di leot debatatu hita raja ni huria Yesus Kristus dihaposi HKBP na adong di Lampungon gabe pajongjong sada resort nai baru
lapatan ni dia do berarti na dihaposi tuhatai do hita hamu sejarah Nabi Noto takas manang napiga akka preses na manguluhon distrik Sumbak Selon ala sian distrik Sumbak Selon manang nakiba pareses alai dang jupang do petekina manang napiga padita resort dang jupang do petekina alai nuaing apala di tanggal 2 Agustus 2020 naing resmi honotema HKBP distrik 22 Lampung tapeuk mai tatakuk mai amok kadongan lapatan ni nunga dihaposi debata hita nunga dihaposi Kristus Yesus hita laho patupahon distrik ne baru di tonga-tonga ni Huriata HKBP 22 ma nuaeng distrik molodung tarismi honan non jala lapatan ni pertabba ni distrik hobar tu aturan ni Huriata laho pajonok kon pakkubasioni tu tonga-tonga ni ruas ni Huria dang padauhon lao padumuhon akan aporsea tu Tuhan Yesus Kristus gabe sada punguan nabadia marhite Huriana HKBP dang lau paserakon dang lau manirang alai asa lam sadado asa lam retado pakkubasion asa lam marsitutu do hita di tonga-tonga ni pakkubasioni jadi marhite hatani debata naung tabagi naking ima anjuran tolo ukur pangidoan sosok-sosok bahkan perintah apa yang mau kita kerjakan apa yang mau kita lakukan asa lam marbungaran harajaun ni debata di luaton jala marhitei dada gawe holan si jalo pasu-pasu Huriata na di distrikon alai gawe dohok ma haboran ni pasu-pasui na patuluhon hamuak kadongan sa haporsyaon sian pajuon sian ulaon na pinasah ni debata tu hita sian hatauon na ape tu hita ngata jalo bi marhiti parjongjong ni distrikon ngali jalo Huria bi Huria resort marsada-sada Huria marsada-sada ngata jalo be dirajumi nunga tahu hita mangulahoni alai napatuluhonon merlapatan asa gawe Huria manang resort manang distrik namarguna ma distrikon di harajaon ni debata nang di tonga-tonga ni masyarakat na humaliang na di Lampungon manang di tonga-tonga ni ruas ni HKBP Huria namar lapatan namar guna ikon marguna do
anggonang berguna dangrong lapatanna ikon gabe huria sibuan pasu-pasu ikon gabe huria pararat hatani debata ikon gabe huria pajongjong hati goran ikon gabe huria padauhon nasa na so hinalomohon ni Tuhatta Yesus Kristus. Dia mah dalan ni, dia mah dalan tusi asa gawe huria namar guna namar lapatan hurion. Lapatan ni hamuk kadungan jongjong pe distrikon sasitongna dada holan lau di distriko kita dada holan pabalga goar hita dada holan barita nabi naritahon nunga jongjong distrik Lampung nunga 32 torop ni distrik di HKBP alai ahado gunana dia do lapatanna omma naikon alusatta marhite-hite akka program marhite-hite akka rencana molo holan songonna di turpukok kita kabe siula hajahaton siula na Solomoni rohani debata ala nungan dok unang dang jadi dang maju do pihita tujul dang jadi ho manakko ina badang jadi manakko dang diula alai dang adong berbuat sesuatu dak sai hola dang jadi manakko ikon holong doroham tudonganmu ngoloninna ba ikut taridame diulaon dohok di pabahenan asa alani ido pinatorang dakkolan mangalusi dang jadi dakkolan merespon ora-ora senaking alaikon proaktif ikon hehe ikon maherbang ikon boy songon misi visi ni HKBP siula honota taboto do visi ni HKBP teh gabi pasu-pasu tulia portibion adong do manukut tuau ai visi ni HKBP on opung pabidaku don bahasa pabidaku niku batu portibion mina buat lu tu portibion bagari di hutan iba dak tolak lam tu portibion ma pinatorang ma molo di hatani debata dakkolan di Sada Musa 12 ayat sada sa rodito lui nama dok portibion gabi pasu-pasu maho pasu-pasu wakku maho asa gabi pasu-pasu ho nina debata su Abraham alai nang Tuhatta Yesus Kristus pe di padan baru diarahon disuruh doh hita asa unang gabi holan si jalo pasu-pasu
alai ko gabe dohot do sibuan pasu-pasu. Apalagi di Evangelium Yohanes, dohot surat ni si Yohanes ada 20 masa takas di bazi. Pasu tu portibion. Ido di do. Jala sanggup do hita, boy do hita. Ala huriata nunga di bagasan tahi do dos niroha madok. Ikon gabe pasu-pasu tu portibion. Holani ikon dinggad do takas do atusata portibi tidak hanya berupa pemahaman geografis dunia, menjadi berkat kepada dunia, tidak hanya dipahami secara geografis, alai dohok do secara pangalaho do portibion, pangalaho do hagulapon. Iku mabuan hati uruk kita tu akka na di bagasan hagulapon ima portibi ima dunia di dia noni dakkolak di Ethiopia, dakkolak di Tanzania, dakkolak di Sri Lanka. Ala pangalaho doi gudang dope nang dilabukta, nang hobbar bagasta, nang dihutata mar pangalaho naso hinalomohon ni di bata, naso mar pangalaho hatiuron, naso mian di bagasan hatiuron, alai di bagasan hagulapon tusima asahamot kadongan saha porsiaon di hita saluhukna hami sian kantor pusat dohot sia sudi akka distrik nungah hubigi hami sangat mendukung bersuka cita jala dohot nasida asa marsiurupan distrik tu distrik lau mengemban tugas gabe sibuan barita nauli, gabe sibuan pasu-pasu, gabe habauran ni pasu-pasu distrikon